Sorry for the wait, Mr. Flores. I am ready to take you now. Mae Grim Fandango yn glasu'r cwlt os fi yna un erioed. Wedi ryddhau'n reiddiol yn 1998 ac yn marcio diwedd oes air y gêm antur point and click, mae yna fwy o sentiment yn gysylltiedig efo'r gêm yma na just about unrhyw un arall mewn hanes. Ond bellach efo fersiwn newydd wedi ail-wampio allan ar y PC, Mac, Linux, PS4 a'r Vita, ydy yn rhywbeth fydd cynulleidfaoedd newydd yn ei fwynhau? Ta ddos nhw wedi gadael y gorffennol lonydd. Felly, y rhai sy'n newydd i hyn i gyd beth iawl ydych chi'n sbio arno fo? Wel, byddwch chi'n chwarae rhan Manny Calavera, asiant teithio myd y meirw, byd sydd wedi ysbrydoli'n benna gan draddodiadau a mytholeg yr Aztec, a hefyd gan ffilmiau a nofela noir. Pan mae Manny'n dod o hyd i lygredd yn ymestyn yr holl ffordd i berfeddion y system, mae'n cychwyn yr antur sy'n mynd â fo i waelodion y môr, i ben arall y byd, ac i bob man rhwngthyn nhw. Un peth sydd gan Grim Fandango ddigon ohono fo ydy dychymyg. Yn dilyn all-tried gema fel Monkey Island, Full Throttle a Maniac Mansion mae yna ddigon o wreiddioldeb yma, a llwyddiadau mawr o hiwmor ym mhob un golygfa. Deud y gwir mae hwn yn un agwedd o'r gêm sydd wedi mynd yn gryfach dros amser. Erbyn heddiw efo gema unau'n gofyn i chi fod yn Space Marine neu'n gymeriad mewn byd fantasy, bob un yn ddyn gwyn hynci efo locsyn a gwallt brown, mae'n braf gweld unrhyw beth gwahanol. Yn anffodus, a dwi'n gysau deud hyn achos dwi'n gwybod gymaint o bobl sydd wrth i bodda efo'r gêm, dyna fwy neu lai yr unig beth sydd wedi gwella fo amser. Grim Fandango oedd y gêm point and click mawr cyntaf i ddefnyddio modelau 3D, a oedd o hefyd arbrofi eitha dipyn efo'r systema rheoli traddodiadol. Di bob un o'r syniadau yma ddim yn taro deuddag. Mae sgrwlio drwy bob peth yn eich pocedi enghraifft yn lot mwy o boen na ddylswn fo fod. Ond gan bod na ddim gêm debyg wedi bod am rhyw 10 mlynedd wedi hyn, mae rhai yn ddigon hapus i fadda'r holl broblem yma. Mae'n symboliddio math arbennig o gêm na ddiflannu'n llwyr am sbel. Ond bellach efo gema antur newydd gwych fel The Walking Dead, Game of Thrones a The Wolf Among Us yn rhoi'r byd ar dan unwaith eto, mae problemau Grim Fandango yn gliriach nac erioed. Ond dim y fersiwn greiddiol o Grim Fandango wedi hwn yn amlwg, ond Grim Fandango Remastered. Felly pa elfennau o'r gêm greiddiol sydd wedi'i gwella? Wel, mae'r gerddoriaeth i gyd wedi ail-recordio gan ddefnyddio cerddorfa go iawn yn hynod o effeithiol hefyd. Mae yna rei darna o track sign sy'n swnio'n syth allan o Star Wars, fel tysach chi'n ei ddisgwyl o gêm gan LucasArts. Be arall? Wel, modelau'r cymeriadau. Allwch chi newid rhwng y modelau greiddiol a rhai newydd fel gwelwch chi fan hyn. Mae yna o leo gwell, fyddwch chi rando'r sylwebaeth gan greawdwyr y gêm os hoffech chi. Ac mae'r system reoli reiddiol yn syth allan o Resident Evil ac felly'n clyncu ofnadwy hefyd wedi newid. A dyna ni. Mae yna lot mwy fysa nhw wedi gallu gwneud yma. Sôn am y system reoli, mae o wedi gwella ydy, ond di o dal ddim yn berffaith. O bell ffordd. Byddwch yn barod i rwygo'ch gwallt allan unrhyw bryd ych chi'n neidio mewn i gerbyd enghraifft. Sim byd yn sgrechian hwyl nag os fath o dreifio forklift o gwmpas yn aneffeithiol mewn lift. Mae hefyd braidd yn anodd cyflawni'r tasga simla o bryd i'w gilydd. Yn yr hen gema fel Monkey Island oedd hi'n syml. Clicio'r reitem da chi eisiau ddefnyddio, clicio'r lle da chi eisiau ddefnyddio fo, a ffwrdd â chi. Ond fan hyn, achos bod yna gymaint di newid yn y system reoli, os da chi ddim yn sefyll yn y lle iawn yn union, fyddwch chi weithiau'n cael traffarth pigo pethau fyny neu bwyso botwm. Anifir yn 1998, ond heddiw mae'n gwbl stupid. Ond y broblem fwyaf efo Grim Fandango Remastered, dwi'n meddwl, ydy'r posa. Dyn nhw ddim mor astrus a random a rhai mewn lot o gemadaeth o'i flaen o, ond os da chi'n llwyddo gweithio'ch ffordd drwy'r gêm heb dwyllo, da chi unau'n lwcus iawn neu'n psychic. Ar un pwynt enghraifft, mwyn diffodd bom, mae'n rhaid i chi gael gafal ar long mewn potal. Yna i lenwi fo efo dŵr budur. Bwydo'r dŵr i un cymeriad arbennig wedyn fydd yn sal dros y lle. Yna mae'n rhaid i chi rewi chwd o efo liquid nitrogen, fyddwch chi'n digwydd ffeindio mewn cwpwrdd dinod heb rybydd hanner ffordd ar draws y lefel. Ac yna, ydych chi'n gweld lle dwi'n mynd efo hwn. Fysa system syml i roi cliwiau i chi o fewn y gêm os ydych chi'n stuck wedi mynd yn bell iawn. Dwi'n synnu bod neb di meddwl am wneud hyn.
Felly mae yna 2 ffordd o chwarae Grim Fandango Remastered i fi weld. Os da chi di chwarae fo'r blaen, nôl yn y dydd, fydwch chi bymblo drwyddo fo'n trio cofio'r atebion i'r posa ac mynd yn flin achos ti ddim mor dda ar gêm da chi'n gofio. Neu allwch chi chwarae fo'n ddall am y tro cynta a rhoi gorau i'r peth chwarta ffwrdd i mewn, mae'n debyg, yn diawlu o'r ffaith bod hen gema mor wirion o anodd. A'r ffordd ola o chwarae, a'r ffordd ora o bosib, y ffordd nes i, mynd drwy'r peth efo'r holl atebion o'ch blaen chi, a trin y gêm bron fel i fod yn ffilm noir, 6 awr o hyd. Dio ddim yn eidial, ond mae'n rhoi cyfle i chi werthfawrogi'r deialog a'r stori, heb orfod poeni am wendidau'r gêm. Ac mae yna lot fawr i'w fwynhau am y 2 beth yna, bod ychydig o'r deialog erbyn hyn i weld yn trio dipyn bach gormod i fod yn wacky. Erbyn hyn mae'r ysgrifennu mewn rhai gema wedi gwella lot, ond yn 1998 doedd na ddim byd gwell na hwn. Mae'n gredid i'r gêm, deud gwir, gallwch chi ddal fwynhau'r agwedd yma o'r profiad wrth jyst fynd drwy'r motions. Ond ydy hwnna'n ddigon? Wel, na, sori. Dim y fy marn i beth bynnag. Fel antidote i'r Call of Duties a'r Assassin's Creeds di-ddiwedd, mae'n gweithio'n reit neis. Ond fel cyfanwaith, dwi jyst ddim yn teimlo bod Grim Fandango yn dal efo'i gilydd bellach. Yn lle ail-wneud hwn, ella fysa ail gêm yn y gyfres di bod yn syniad gwell, yn cymryd mantais o'r ffyrdd mae'r genre antur wedi esblygu dros y blynyddoedd. Ac ella bydd hwnna'n digwydd, yn y man. Ond am y tro, dwi'n meddwl bod hi'n amser rhoi heddwch i lwch Grim Fandango.